imene ndi ngoma ya umodzi, ngoma yomanga, ngoma yomwe kumene imatiphunzitsa kuti ife angona amaseko ndife achikondi. Kusonyeza umodzi kudziko la Malawi, umodzi kuchipani cha chefu, umodzi wasekongoni. District governors, mwambo mwekutsatira ndi mwambo olutsa nkhata olutsa nkhunda, ndipo ndipemphe mayilitsa sande komanso khansa Chipilo Phambala akhale pa position mwekufunika yolutsa nkhata yolutsa nkhunda. Pepani zikakoma sizidyeka, tipemphe inkosi ya makosi enafe tisunthe ena rose tisunthe angoma tipite kuphepete apa amene akulutsa nkhata akulutsa nkhunda ndi inkosi ya makosi Goman 5 komanso State Vice President Right Honorable Dr. Michael Usi, komanso akubanja Mai Mene Chilima, komanso kubanja kwa Lucius Banda Mai Banda abwere aima kuyang'ana kumadzulo kuti tulutse enafe tisunthe angoma tisunthe nkuna zioneke nyimbo yomwe ikhale apa ichokera kwa DJ. Tateni angoma tisunthe ndena tonse pango imantha amene akutsa kundapa tisuthe mwambo olutsa nkhata umatanthauza mtendere, chikondi, umodzi.
kuulutsa nkhunda kumatanthauza umodzi, chikondi, mtendere. Tisunthe anthu amene tili apa, tisunthe pepani, tisunthe aidha tikhale kumbuyo kwa amene akulutsa nkhunda, koma tisakhale kutsogolo kwaye, kuti aliyense aone mwambo umenewu. Angoma tikhale pansi, ndipo mapangidwe ake olutsa nkhunda akhala motere. Tikhala 1 minute silence, yomwe ikatha minute imeneyo tidzanena kuti tulutse nkhunda zathu. Ndipo mobwereza tunena kuti nkhunda yoyamba aulutse ndi Inkosi ya Makosi Goman 5 Ngwenyama yango na Maseko. Yachiwiri aulutsa State Vice President Right Honorable Dr. Michael Usi, kenaka Mai Mere Chilima komanso Mai S. Banda. 1 minute silence. Tonse tiime. Angoma nokhanu mukhala pasi koma tonse tiime. 1 minute silence. Zikomo kwambiri. 1, 2, 3. Mwambo umenewo woulutsa nkhunda kutanthauza umodzi, kutanthauza chikondi, kutanthauza mtendere. Chimenechi chomwe Inkosi ya Makosi Goman 5 imalimbikitsa umodzi, imalimbikitsa mtendere, komanso kusunga bata. Zikomo kwambiri pamenepo tikuona kuthokoza Inkosi ya Makosi wakubanja. Zikomo kwambiri. Tieni tikakhale angoma, tieni tiipe imodzi pamene Ngwenyama ikukhala pansi. Imene ndi ngoma ya Lizulu yomwe yalowa m'balomo pamene Ngwenyama ikukhala pansi komanso a State Vice President akukhala pansi. Tinene kunena kuti mwambo olutsa nkhunda mobwereza umatanthauza mtendere, chikondi, umodzi komanso bata. Zimenezi ndi zomwe Inkosi ya Makosi Goman 5 imatilimbikitsa ife angoni amasiko. Amen. Amen. Kugomidi. Mambo. Amene wa usunduza baba. Sana kafike. Mambo. Amene wa usunduza. Nidi sana kafike. Aditambela velu ambane. Oh velu. Amen. Oh velu. Amen. Ugomidi sana kapike. Aditambela velu ambane. Velu.
Amen. Felu, felu. Felu, felu. Amen. Kukomidi. Muabe maingu abe. Muabe wawanga. Muabe maingu abe. Muabe wawanga. Saya. Ay, nena bika mundala. Mundala. Mundala mundala. Mayo, Nyamulongoma, Wade Agwangwa. Nendabida Mundama, Mundama, Soda Mundamaya, Nandali, Mayo, Nyamulongoma, Wade Agwangwa. Zigomo. Abaya tangoma zigomo. Baete kumete. Baete ngwenyama. Baete inkosi yamakosi. Nthawi ino kumete. Tafika kumapeto kweni kwa mwambo watu omwe tinabwerera pano. Kuma pali zinthu ziwiri zomwe zichitike tisachoke malo ano. Choyamba tipemphera kutseka mwambo uno. Chachiwiri tidumisa ife tonse angona amaseko. Tikatha kudumisa tinena momwe tiyendere panakonzedwa madzi kuti timwe tisanabwerere mmakwathu. Ndiye pano kumete ndipemphe pemphero lotsiriza kuchokera kwa apristi athu amsipe. Zikomo kwambiri. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Chauta bambo wathu pamene timayamba mwambo wathu tinafika pamaso panu kupempha kuti mukhale nafe, kupempha kuti mutsogolere zochitika za mwambo wathu. Tikuthokozani ifa munali nafe ndipo mwatitsogolera. Tikupitiriza kupempha kuti mizimu ya abale athu Dr. Saulus Klaus Chilima komanso Lucius Banda mizimu yawo idziusa mumtendere. Tinaphunzira zambiri kuchokera mmoyo wawo pamene anali pa dziko lino lapansi, kukhazikitsa mtendere pakati pathu, chikondi pakati pathu, komanso kuganizira anthu ena. Ndizo zinali makhalidwe awo. Tikukupemphani tu kuti pamene motengera chikhalidwe tikutseka kukhuza maliro awo, mudzetse mumtendere mitima ya onse olira. Limbitsani chikhulupiriro chawo, pukutani misozi m'maso awo, komanso mutithandize ife tonse amene tili pa dziko lino lapansi kukopera ndi kutengera zitsanzo zawo zabwino, kuti pakati pathu pakhale mtendere, pakati pathu pakhale umodzi,
pakati pathu pakhale chikondi. Pamene tikubwerera m'makwathu, mutiyendetse kuti tikathe kufika bwino. Mutiteteze kuzoopsa zonse za moyo wathupi ndi wauzimu. Potsiriza, mizimu ya abale athu onse amene adamwalira idziwusa mu mtendere. Amen. Zikomo kwambiri bambo mfumu chifukwa cha pemphero lotseka programu yathu yomwe tinali nayo lero. Kumete nthawi ino ndi nthawi yakuti tikatumise, tikati kutumisa ndi kuthokoza kwa Ngwenyama yomwe imakhala kuti atipeza pano yatiyankhula komanso ndi mwambo wakunga tumeneyo. Ife angona amaseko timayenera tonse tibwere pamenepa tikhale pansi tithokoze. Ndiye tipemphe amene akutitsogolera kutumisa Inkosi Njolomole amene atitsogolere kutumisa. Angoni tonse amaseko timakhala pansi kuyang'ana kumaso kwa Ngwenyama kuthokoza. Angoni tonse amaseko tiyeni tidzatumise. Azimayi timagwada, azibambo timakhala pansi. Siyabonga kumeti. Laet. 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 Dimata maseko. Laet kumeti. How. Zikomo kwambiri tithokozeso a State Vice President olemekezeka Michael Usi amene munali pompano. Tithokoze a Secretary General ITM Mai Patricia Kariati komanso Dr. Daitso Kabambe, Dr. Matthews Ntumbuka, Dr. Newton Kambala komanso olemekezeka Noel Masango amene ali pompano. Ndiyena tonse achipani cha ITM komanso angononse amaseko komanso afather motsogozwa ndi mipingo inaonse amene munali pompano, azibusa onse, mafumu, magrupu, mainkosi komanso maimpa amene munali pano. Ndiye pano tipemphe a chairperson a protocol kuti atiuze kuti tenda bwanji kuchoka pano. Impi George Chobe Chisaka. Tizinyadira jingoni ambwana. Tizinyadira jingoni abambo wanga chitampamba kuyoka kwa kufanyia. Zikomo kwambiri bayetu maseko maulemu onse akhazikike m'malo mwake. Kuchoka malo ano tufuna tipemphe alendo athu olemekezeka motsogozedwa ndi host wathu wapa malo pano amene ndi Ngwenyama kuti mupite ku
nyumba za nsembe. Tikagamba za alendo olemekezeka tukamba za Ngwenyama ali ndi a heritage state vice president komanso atsogoleri ku chipani cha UTM kumene kuli a secretary general Honorable Kambala, Honorable Mtumbuka, Honorable Kabambe, komanso ena mukudziwana kumeneku chimodzimodzi kuti tikupita ku nyumba ya nsembe priest athu apano ndi atsogolera kumeneku ponyamuka pano mukhala mupita kumene ku nyumba ya nsembe kumene mukasambe m'manja ndipo popita kumeneku popeza pakhala pali Ngwenyama akhalanso akuzungulidwa ndi ngoma imene ikhale kuyimba pene mukuyenda kupita kumeneku maimbi makosi tikhala tikuperekeza Ngwenyama yathu zikomo kwambiri. Bayethe Ngwenyama lero kunena kuti ayambe kuchoka pano pita kukamwa madzi uko ndi State Vice President Dr. Michael Usi motsogozedwa ndi nkosi ya makosi Goman 5 kenaka ndi ena tonse amene tachikidwa aja. Nyimbo imeneyi ipitirire pamene tikupita kukamwa madzi.
wajinga, oh, wajinga musheheri na wajinga, oh, wajinga musheheri na wajinga, oh, wajinga musheheri wajinga, oh, wajinga musheheri wajinga, oh, wajinga musheheri na wajinga, oh, wajinga musheheri na wajinga, oh, wajinga musheheri wajinga musheheri na wajinga, oh, wajinga musheheri wajinga, oh, wajinga musheheri wajinga, oh, wajinga musheheri na wajinga, oh, wajinga musheheri na wajinga, oh, wajinga musheheri eko, aiko yajinga, ayereko, aiko yajinga, aiko yajinga.